Abakwatsirwe ni Fiona Kukunda ori ow'egomborora, Moses Kyarugonza ow'omuruka gwa Pida, Hellen Kobugabo ow'omuruka gwa Kyayombya, Doreen Ahiisibwe ow'omuruka gwa Nyamisaka na Sifa Kabasongora ori omuhandiiki wa sacco. Bamwe aha batuura bo nibagira ngu abakwatsirwe aba batwire nibabaihaho sente kutandikira aha mitwaro ikumi n'okweyongyerayo. Tukasorooza emitwaro 75,000 twali tuli ba memba 17. Obu twamazire kuzisorooza, sente ezi tuzimba tuzimuha. Hahwaho obwire butaito turora kimwe ebintu byaitu bigenda omu maiso. Hakaba hariyo n'endi guruupu nibagyeta Butini Maize Grower niyo twayolekere niyo yakatwoleka erimu kugenda omu maiso. We were surprised to hear that we were given 9 millions and yet we received 6 millions in our sacco. So, for that matter, we are demanding that money to be added to our group. Baitu obu yabaguliriire abantu abo, baarora ngu memba ogu abaire ataine guruupu, baamuteeka ha guruupu ey'ekwija kutunga sente ha bwire bwa haihi, nukwo nawe arabeho atunge naitwe sente mu bwire bwa haihi. Bamwe omu barikutungwa akakumu nibagira ngu nibababeeherera. Nyowe ntasorooza esente, nyowe nkakorosoroza sente zange. Baitu iwe okaba nosayininga forms? Yes, forms nkaisayininga. Iwe wenka rundi n'abandi? N'abandi. Kandi group ezindi titukaisayininga ezi kuja kutunga tukaisayininga. Obe nokora na chairman? Chairman obukadde 17 obwahwera account niho yalekiire kukora baitu form ezindi zoona akaisayininga. Abeebembezi bo nibagira ngu bakozire ogwabo kureeba ngu abatuura baayebingaho obworo ngu kwonka nikibaasa obutaija kubaasika. Twabarekomendinga kurungi baitu abo benyini abatwarekomendingire bakutunga sente ezi na gunu gujwa tibakaitungaga. Sente zikatungwa abantu abaizire omu buhyaka abataine na guruupu. It led us to carry out arrests and we arrested four government workers that means three parish chiefs, four parish chiefs and one sub-county chief. Peter Nyakaana orikukurira eby'esente ahabwa disiturikiti ya Bunyangabu naagira ngu bakatunga sente zirikwingana biriyoni itaano na miriyoni bibiri kinaana na ibiri ngu kandi biriyoni zirikurenga omuri ina zaamazire kugabwa. Amakuru aga gaashakwa Gilbert Muhanguzi.